Buat lu video editor, ini dia sound effect yang sering banget dipakai Marvel sama Netflix. Dan ini 100% free. Pertama, lu pergi ke Google, ketik Film Crew Free SFX. Nah, pilih link yang paling atas. Terus di situ ada free sound effect. Di situ ada free sound effect Singularity 2. Ini harusnya bayar $40. Tapi bisa free pakai kode ini. Klik add a chart, masukin kodenya di sini. Nah, lalu bisa langsung lu download. Kalau lu nggak mau ribet, gue udah downloadin semuanya khusus buat lu. Komen apapun, akhiri dengan emoji ini, dan gue akan kirim linknya via DM. Jangan lupa like, follow, dan share untuk tips and trik editing lainnya.